Welcome to Explore with Triple A. We are back on the road. Ɛn dis tɛm, wi kam na Cline Town, Kunike. Usay wi de so? Na College Road. Dis rod ya de lid yu rayt dɔŋ to di Queen Elizabeth Quay, di ka pak, di men ɛntrans ɛn ɔl. Wetin yu sabi bɔt Cline Town? Yu no se Cline Town de na Fritɔŋ, nɔto so? Yu no se Cline Town gɛt di nem frɔm Emmanuel Cline, we na bin Hausa liberated African, we bin kam Salon di tɛm we di ali sɛtlas dɛn bin kam, ɛn i bin kam bay bɔku prɔpati dɛn na dis patikyula eria. Bɔt yu no aw dɛn bin de kɔl am bifo dɛn kɔl am Cline Town? Na Granville Town. Bikɔs wetin du? Di pipul dɛn we bin kam sɛtul ya na bin insay 1787, ɛn dɛn bin tray fɔ riɛstablish Granville Town insay 1789. Bifo di wan dɛn we se dɛn fɛn Freetown sɛtulmɛnt insay Mach 1792. Ya, wi kin kɔl am Wataki Car Park. We yu kam, yu gɛt fɔ klia sɔntin, na ya yu de pak yu ka, dɛn yu go insay. Naw yu fɔ gɛt vɛst we yu fɔ bay and all these things. Bɔt wi we dɔn kam ya lately, wi no di procedures dɛn, nɔto so? Queen Elizabeth Quay, Sierra Leone Port Authority. Na in dis so. Wi de go ɔp bak. Wi de tek smɔl istri lɛsin. Granville Town, na Cline Town naw. Also, dɛn se i bin ɛstablish insay 1787 by the London-based Committee for the Relief of the Black Poor. Istri. Na dɛn arenj for the transport of London so-called black poor to Sierra Leone. Among di ɔrijinal sɛtlas dɛn we kam sɛtul na Salon. Dɛn se bɔku pan dɛn blak po ya na bin blak lɔyalist we bin disayd fɔ kam Salon ɔ dɛn bin fos dɛn fɔ kɔmɔt United States afta di American War of Independence. Sɔm kam we sɛvral yias tru Nova Scotia. Dɛn se anɔda British North American colony, ɛn so dɛn wan dɛn de, dɛn bin kɔl dɛn Black Nova Scotians dɛn. Wi dɔn kam bak na di Cline Town Junction, bɔt dis trip, wi wan go insay Kunike. Insay Kunike, na de wi wan go so. Ya na Cline Street. Na Cline Street dis, na in de tek yu insay Kunike. Wi go de chuk chuk di istri lɛsin smɔl smɔl as wi de go. Kunike, Cline Town. Na in dis so. Ɔ dɛn se Granville Town. So insay dis wan gren Kunike ya, wi dɔn lan se Nova Scotians dɛn, British North American dɛn, ɔl di ali yias dɛn, dɛn bin sɛtul na ya. Dɛn se also sɔm ɔf dɛn, dɛn kɔmɔt frɔm West Indian enslaved Africans dɛn we bin kam sɛtul na ya. Kunike Cline Town sɛf, i nɔ bin fɔni. Some British wives also were part of the settlement. Oke. Ya, na fɔ go dɔŋ men get, na so dɛn de kɔl am. Wataki men get. We yu de klia, we yu klia, if na motoka yu kam klia and all those things, yu no se na ya yu de kɔmɔt na do wit am, nɔto so? Na ya yu de kɔmɔt na do wit am. So na in mek dɛn kɔl ya men get. Na di Sierra Leone Port Authority. So wi de kam dɔŋ ya fɔ lɛ wi kam sho wi nɔmɔ Aw wi tan lɛk dɛn? Wi de go bak, wi jɔs de mek U-turn. Dɛn nɔ de ivin alaw usɛf fɔ go insay di bɔs. So na U-turn nɔmɔ. So yu si kɔntena dɛn. Dis vidio, wi du am on a Friday. On a Friday, na in wi du dis vidio insay November 2021. So yu go fɛn ɔt se wi gɛt a bizi de. Yu no se sɔm ɔf dɛn bizi eria dɛn ya na wikɛnd, mɔ Sɔnde na in wi kin du, bɔt dis wan wi du am on a Friday. So na in mek yu go si se i luk bizi a little bit. So dɛn de lan wi bɔt dis Cline Town, Granville Town, na so i bin nem bifo. Dɛn se bɔt dis sɛtulmɛnt, i difrɛn, di sɛtulmɛnt, i difa frɔm di Freetown Colony, we da wan de i bin establish on the 11th of March 1792 by the Nova Scotian settlers dɛn. Ɔldo di Nova Scotians dɛn na dɛn establish Freetown insay 1792, di Jamaican Maroons dɛn na dɛn fɔs kam na ya ɛn kam sɛtul na Granville Town insay di 1800s. Wi de lan, ɛ? Oke. Lɛ wi tek am smɔl na ya. Wi de go Wharf Road. Na Wharf Road wi de go. A de wit dis so, akchuali. Wi de Wharf Road naw. Cline Town. Bɔt dɛn bin se na Granville Town. Una gɛt am naw, Cline Town. Na Wharf Road dis, ɛ? Oke. Wi si wetin de go ɔn na ya. Wi de tray fɔ mek disishɔn. Oke. Yu si, de se aw di ples bizi. A nɔ no way, usay mɔni kin kɔmɔt. Luk di eria dɛn. Cleanliness, wi dɔn trowe am kɔmɔt sɛf na winda. Roads untidy, dɔti, plastik. E, Salon. Na so yusɛf si. Ɔ yu fil se wi de fɛn dɛn ples de nɔmɔ? Na gɔta, dɛn kɔt payp, pipul dɛn de gɛt wata. Pas am jɔs naw. Ya na Bett Street. Bett Street wi de so. Di Kununurra polis, na in wi pas so. Luk, i nɔ rayt, ivin if na simɛnt faktri, bak ɔf. I nɔ stil rayt fɔ lɛf ɔl dɛn bags ya so. Bɔt ɛniwe, na sansan grɔn dis na Kununurra. Dɛn de pul sansan na ya. Sand harvesting. So di wan dɛn we kin bay sansan, sand, na ya dɛn de kam ɛn kam bay sansan. So na in mek yu si ɔl dɛn waya ledɔm so. Yu dɔn ɛva kam dɛn say ya? Na ya yu kɔmɔt? Wetin yu want fɔ shia wit mi? Nɔ. Di polis post, Kununurra Police Post. Na in dis, Dɔn pas am. Luk di rod. Insay Freetown. Industrial area tu. Oke. Ya na di cement factory entrance. Di entire area. Wi kam go dɔŋ de, lɛ wi si wetin de go ɔn. Cement factory. Dɛn de ɔl ya. Bɔt si nɔmɔ naw. Na cement dɛn de nak so insay bag. Na dɛn yon main entrance da wan de fɔ go insay cement factory, usay da security de so. So wi de tɔn. Usay dɛn pul di cement, na ivin na gɛda gɛda cement. Oke, na in dɛn de nak so insay bag. Yu si di entire ples sɛf, eh? I don't think it's healthy fɔ di pipul dɛn we de liv na ya. Ivin usay dɛn trowe di bag dɛn so. Yu si dɛn? Usay wi kɔmɔt ɔp yanda. Fɛn ɔt se it's kind of cloudy. For health reasons, I don't know. Bɔt a nɔ tink se fɔ inhale ɔl dis i kɔrɛkt o. Eh? Dɔn kam bak na Kline Street. Kline Street wi de so. Sierra Leone National Shipping Agency. Na di entrance dis. Si am? Sierra Leone National Shipping Agency. Dɛn yon entrance dis. Gɛt a delivery van. I nɔ ivin gɛt glas na di rear. I nɔ sɔpoz se i gɛt kamɛra we go de si yu. Safety. Kline Town, Granville Town. A op se yu dɔn sɔbskrayb o. Ɛn? Ɔ yu nɔ sɔbskrayb yet? E, if yu nɔ sɔbskrayb yet, wetin kam wit yu ya tide fɔs? Ɛn? Wɛl, sins wi de wet fɔ dis trɔk fɔ bak ɔp, bikɔs yu no usay wi de so, wi de usay di flour factory we dɛn kɔl flour mill, ɛn ɔlso CTC, di eria na de wi de so. Dis trɔk de tray fɔ go na CTC, Commodities Trading Company. Mostli na dɛn de dil wit rɛs ɛn wetin sɛf na Sierra Leone, na dɛn de impɔt rɛs. And on the right opposite dɛn, yu gɛt di flour mill, Life Flour. So maybe most of dɛn trɔk ya we de wet so. How roadworthy? Just looking at these trucks, eh? How roadworthy yu tink se sɔm of dɛm? A nɔ se dis wan we de bifo wi o, bɔt most of dɛn wan dɛn we wi si pak so tide, how roadworthy yu tink se dɛn bi? Oke. Di drayva de sho in skills fɔ bak ɔp go insay CTC. Bɔt yu tink se dis ɔda wan we a nɔ no wetin de tay na in trɔk sɔpoz fɔ pak yanda? It's an entrance. an entrance. Luk aw dɛn de stren di drayva naw. Wi ɔl gɛt fɔ wet. Luk. An entrance. Yu nɔ fɔ pak ya. Bɔt egen, yu go se, usay dɛn fɔ go pak? Wi de Cline Town, Kunike o. So yu si usay in go insay so, na CTC ya, na flour mill. Si aw congested di eria jɔs luk. Yu go se na biznɛs eria na in mek. Oke. Wi de ɛksplɔ. De na Kunike. Cline Town. Wi de kam dɔŋ ya, dɛn se ya na White House, Fisheries White House. Smok. Dis ɛntaya eria. A nɔ tink se pɔsin fɔ kam ya yu nɔ mask ɔp o. Jɔs de luk ɔl di trɔk dɛn we pak. Ɔ di trela dɛn. So nit. Dɛn se na 29 Cline Street, Cline Town. So dis kɔna ɔl na. Bɔt anyway, dɛn se na Fisheries White House. Di adrɛs we wi si yanda, dɛn se na Cline Street. Oke. Nɔ fɔgɛt fɔ subscribe. Nɔ fɔgɛt fɔ share di chanɛl. Layk di vidio. Wi stil gɛt a tagɛt fɔ mek dis chanɛl go pɔpyula. Oke. Wi de na Cline Town. Dɔn kɔmɔt na di Fisheries White House eria naw. Naw wi de lɛf so. Dɔn kam bak na Cline Street. Bɔt wi nɔ go kam dɔŋ ya, wi nɔ pas Race Course. So wi de ed fɔ Race Course naw. Luk di eria, luk di trɔks, luk di dɔti. Si. Freetown. The big building on your left, yu sabi am? Bɔt if yu nɔ mɛmba, na de dɛn bin de mek Jumbo Maggi, we dɛn bin de kɔl Jumbo Factory. Trade, bɔt nɔmɔ. Nɔmɔ. De ed fɔ Race Course. Si ya, si nɔ. Di rod. Oke. Race Course. Cline Town. So far, wich vidio we de nɔmba 1 na yu chat ɛn way? Race Course, ya na Columbia Davis Funeral Parlour on your left. Na dɛn gɛt da sayn de. On your left, Columbia Davis Funeral Parlour. Ɛn na di Race Course Cemetery. Dis pat ɔf di sɛmitri nɔ gɛt fɛns. Si am. Si aw bushy i bi? ɛn grev dɛn de de, wi lɔv wan dɛn ledɔm de. A kam so. So ivin sɔm pipul dɛn wan bigin tɔn am garaj. So ivin we wi lɔv wan dɛn dɔn go, wi kant ivin lɛf dɛn fɔ rɛst in pis. Frɔm ya, di fɛns bigin bak. Bɔt yu si da ɔda pat de, di fɛns? Wi de go dɔŋ bak, de tɔn. Race Course Cemetery, na di ɛntrans dis. Si, na ya di fɛns stɔp, ɛn frɔm de naw, it's open. Si aw bushy i bi, and there are graves right there. Grev dɛn de de, ɔlmos bay, ya, di strit, di kɔb. If yu wan luk sɛf, dis motoka na insay di grev kɔmpawnd ɔ di grevyad i de. Si di rod. Columbia Davis Funeral Parlour. Wan ɔf di bɛst we wi gɛt na Salone. Race Course. De go dɔŋ bak na Kunike. Wan tin we bɔku na Fritɔŋ na garaj. Garaj. Ay! No disrɛspɛkt, bɔt bɔku pan dɛn nɔ sabi wok. If yu dɔn kɛr motoka na Salone we nid fɔ bi fiks, yu go gri wit mi. Di garaj dɛn bɔku, bɔt my dear, fɔ fɛn di wan we sabi di wok, gud lɔk wit dat. Nɔto disrɛspɛkt o, na jɔs di trut. Ɛn na awt ɔf ɛkspiriɛns mi de tɔk. Si dɛn payl payl dɔti arawnd. Tin de go ɔn. Dis tin sɛf de bak ɔp. A tink trɔk drayva dɛn na Salone, yu fɔ lan fɔ bak ɔp o. God bless husband and wife. That's true. Na, nɔto mi se o, i de bifo di trɔk. Aw Gɔd go blɛs di ɔzban, i nɔ blɛs di wɛf? I fɔ blɛs dɛn tu togɛda. Wi stil de Cline Town. Oke. Bizi de, Frayde. Luk da gay. Luk wetin i de du ya. Luk am. Ya na Bishop Crowther. Luk, luk. Ɛn fɔ bigin gi pipul dɛn tikɛt, yu man de. San san tin. Ivin na nɛt sɛf, yu nɔ gɛt rayt fɔs. So lɛ a nɔ se san san tin. Fɔ de gi tikɛt fɔ dis, yu fɔ dɔn kɔmɔt da eria de naw, man. Na wan wan vidio naw nɔ dɔn pas sɔntin we yu nɔ de mit ol man de misbiev lɛk da we de. Lɛ wi kam si wetin de apin kɔna ya. Yu si dɛn, dɛn ol bol, nɔto so? Na payp dɛn kɔt so. Ɛn na Edwin Lane. Na Edwin Lane dis. Ɔntil yu gɛt kɔnɛkshɔn ya, ɔ de tɔn bak. Na bol dɛn de ol de bel wata. If yu nɔ bin si dɛn, wach dɛn bak. Chɛk naw, di pɔsin we gɛt da payp de ol, na kɔt dɛn dɔn kɔt pɔsin in payp so. Ɔ if nɔto kɔt payp, na wetin? Oke. De bel. Wɛl, na bɔhol. Salone. Oke. Wi dɔn go insay Edwin Lane, wi dɔn kɔmɔt. Lɛ wi chɛk dɔŋ ya. Ya na Quicker Lane. We yu wan du am kwik, na di len dis, Quicker. Wetin yu wan du? A nɔ no. A se na Quicker Lane dis. Wi de Cline Town, Kunike. Wi de sho yu di eria, Quicker Lane. A de pre fɔ di de we Sierra Leoneans, Freetonians go shy away, go frown fɔ sɛtul dɛnsɛf wit dɔti. I'm praying for that day, man, we yu go go na yu neighborhood, we yu go si am klin. Gɛt say fɔ trowe trash. Council have a lot of work to do. Kansul gɛt bɔku wok fɔ du. Wi fokɔs pan di eria dɛn usay dɛn fil se pipul dɛn de si, bɔt dɛn eria ya usay pipul dɛn reside fɔ bi klin. Fɔ bi klin. Bɔt ivin wi di pipul sɛf gɛt wok fɔ du. But it's like wi ɛn dɔti, wi dɔn tɔn tu padi dɛn. Dɔn tɔn tu padi dɛn. Ɔlrayt, luk eria. Man, luk usay yu de go. Ya na Humphrey Lane. Humphrey Lane dis. Rod o, dɔti o, na in dat. Wi de ɛksplɔ. Wi dɔn tek yu ples dɛn. Of all the places dɛn we wi dɔn tek yu, usay na ples dɛn we, if nɔto fɔ Explore with Triple A? For now, yu nɔ fɔ dɔn sabi de. Ɛn? Of all the places, if nɔto fɔ Explore with Triple A, yu nɔ fɔ dɔn sabi. Lɛ wi kip di kɔmɛnt bizi. Ɛn? Bikɔs di las tu videos, wi nɔ tray. The views are down. Ɛn? Una dɔn vɛks bay Explore with Triple A ɔ wetin? Ya, we wi tɔk ya, wi de du ya o. Wi mek kɔmitmɛnt, wi de fulfil am. If wi dɔn kɔl di ples, nɔ wɔri, we are going there. Huh? Oke. Dɔn kam bak na Cline Street. If yu dɔn de wit wi from the start of the video te wi dɔn rich ya, tɛnki, tɛnki. Ɛn? Nɔ fɔgɛt se mi na Triple A, still the man behind the mic. Te wi go mit egen on another video. Tɛnki, ya. Usay wi bigin, na de wi dɔn kam so bak na Cline Town Roundabout. Na ya wi go ɛnd ɔl. Tɛnki.